Mkazi wa Dani Kanyemba, mmodzi mwa anthu 9 amene anamwalira kuja ku Chikangawa, walankhula zinthu zina zimene ndi zofunikira kuziyang'ana kwambiri, zinthu ngati zakuti ndege ija itagwa m'mapasti 4 anayesera kuyimbira namba ya mmuna wake, inayitana mpaka na foni yaduka chifukwa kuti simayankhidwa. Atayesera kuti abwerezenso kachiwiri, kunapezekano kuti foniyo sikupezeka ndiyothima, ndipo izi zabweretsa mafunso: ndi ndani amene anali control, ndi ndani amene anathimisa foni imeneyi, nanga ndi chifukwa chani zinatero, analipo ndi ndani mu nthawi imeneyo. Mu nthawi yakufunsidwa mafunso, mkazi wa malemu Dani Kanyemba amapezekano kuti mu zinthu zambiri sankalankhula mwa straight, ankalira ndipo ankakonda kubweredza mawu amodzimodzi mu nthawi ina iliyonse imene akulira. Tatiyeni timvere programu yonse mpaka na kumapeto. Dzina langa ndine Sam Mavita. Kuti muzapereke testimony yanu, mbali yanu imene mukuidziwa. Wadziwa kuti malemu Dani Kanyemba anali medical officer wa former vice president, nde chinachoona chamtengo ofunikira kuti tikumane nanu kuti mwina kapena mukudziwa china chilichonse chimene mungati kutifotokozera kuti situation inali bwanji, mena ankanyamuka ananyamuka bwanji, kapena pali zina zimene iwo analankhula zimene munaziona kuti mukhoza kuyera pa umboni, podziwa kuti inuyo munali nawo very close. Nde timafuna muthandize ni information ina iliyonse imene ingathe kutithandizira pakafukufuku wa ndege imeneyi. Nde tikupasani mpata kuti mutifotokozere mbali yanu, koma musanafotokoze mbali yanu tapempha parliament kuti akulumbiriseni. Parliament mutapereka oath. I, Ephness Kadunga Kanyemba, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence that I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Mrs. Ephness Kanyemba, kalano masoka kuti mutifotokozere chimene mukudziwa. Pepani kuti mwina tikhala tikubwerera mbuyo kumakukumbusani zinthu zoti nzakale. Zinthu zina ndizopweteka kuti tizikumbusana pa nyengo ineyo, koma zitithandizira ife mukafukufuku wathu. Nde mungotimvetsetsa koma mukhalo masoka kuti mufotokoze. Sinudziwa munabweresa report yanu imene tayiona apa kuti kapena mufuna mungofotokoza kapena muwerenge, zonse zitengera inuyo. Zikomo kwambiri chair, ndithafotokoza osaonera pa ndikuzidziwa bezwi zitaro Zikhale choncho. choyambirira ndithafotokoza kuti tsiku la pa 10 pamene kumacha panali oti wagona ndi programu yoti akupita nawo ku Nkhatabe kumaliro ndi bwana Aleti Chilima, and mawa kunacha ngati masiku onse ndithu kuti akukonzeka zo ulendo wawo uchi.
atakonzeka ulendo wawo ndimene amatitsanzika. That was around to 6 kuti apapa ndikunyamuka tipita kaye kumasi ya sisikoloko ndi bwana. Tikakachoka kumeneko ndi pamene tukapita ulendo wa kunkhatabe kumaliro a Leti Kasambala. Ndimene amanyamuka pa nyumba kumapita ulendo wawo. Ndiye kutengera kuti iwo aja akamayenda sifa yoti amakhala kuti ali pafupi kwambiri ndi bwana ali pa ntchito. Sipanali communication inali yonse ndineyo. And ngati achoka choncho iwo akakhala kuti mwina mwambo amene anayendera uja watha ali pamalo poti titha kuyankhulana amathawa ndipanga update pa zinthu zina. Kaya ulendo akubwererako kaya kupitirira mwina ulendo wina poti pena zimatheka kuti akayenda choncho akumana ndi program ina koyenda konko. Koma kutengera tsiku ilili atachoka pa khomo ndikuti panalibe communication inali yonse. Kufikira kuti ineyo tsiku limenelo ndinali pa khomo ndimagwira ntchito ndithu koma tsiku limenelo ndikugwira ntchito ngati nesi. Tsiku limenelo ndinali off duty. Ndinali pa khomo kugwira ntchito zanga za pa khomo. Around chama 10 chama 11 ndimene ndinali free kuti ndionere program ya kumaliro because akayenda ndimatha kumaonako ndithu program imene ayendera ija. Ndi ndinakhala ndithu pa TV kumaonera mwambo wa maliro akasambala. Koma chimene ndimadabwa ndiyoti pa function baja amatchula ndithu kuti amapanga recognize alert VP komano anthu onse ndimaonapo. Ndi ndinali wodabwitsidwa kuti zikukhala bwanji. Komano ndimangoganiza kuti amwina ulendo alephereka poti anthu aja amakhala ndi ma right program. Mwina ulendo alephereka kapena pachina yachitika. Koma because sitimatha kumalumikizana akayenda chonchija ndimadzoza kuti akapeza mpata andiyimbira. Ndi ndinapitiza omaonera ndithu program ija kufikira kuti mwambo wa maliro uja unatha. Komabe mmamutu mwanga munali maganizo ambiri kuti chikuchitika ndi yani. And nthawi imene ija ndikuti 2 weeks before analoti phone yawo smartphone inali yoti inabedwa. Ndikuti amayuza ka keypad kakang'ono. Ndi itotsadi kuti mwina anakhala dali pa WhatsApp kweze mwina ntalimba text. Komano phone inali yoti mafunika ndiyimbe. Kutengera ndi situation nakanika kuti ndayimbire ndi ndinadikirabe kuti mwina ndiyankhula. Ndimene ndinakhala kufikira kumasana panalibe communication inali yonse kufikira kumadzulo around 4 mmene ineyo ndinayesera kuimba phone nambala yawo ya 08 inayitana phone yo komano panalibe response. Ndinadzayimbaso kachiwiri phone jasina imbeso. Ndimene ndinadzoza I think china yake sichili bwino. Ndinadzamuimbira Flores ndi dokotalaso naye pa timu yawo ya office wawo nafuza kuti kodi wayankhulana ndi anthu amene apita ku ulendo kumaliro. Anandizoti palibe communication inali yonse. Basi ndanamzoti anga if anything office ikuyankhula ingodikirira kaye. Basi ndimene ndinakhala kudikirira panalibe communication inali yonse. Kufikira chama 5 ndimene ndinadzala ndirakoya anzawo ena kundifuza kuti malemu amuna anu kuti anaenda nawo pa ujeni pa ulendo wa kukhatabe ndinana kuti ndi ati mwandeko information yali yonse ku office ndinana kuti ayi. Ndi pamene anayidula phone ija. Kenaka nditakhala ndi pamene ndinakhala ngati ampa kuti anandikhala ndidzidzimusa. Ndinatenga phone yanga kupita pa Facebook pamene ndimakapeza ma message oti ndege yaso. Kenaka ndimene ndinamva zoti ndege yasowa ndimene namba ulendera mafoni wa chibale kundifuza kuti ndili kuti kondiyana ndinana kuti ndili kunyumba wala ndira communication yali yonse ku office ndinana kuti ayi. Ndi pamene kunabwera ng'ono wangayu ndi brother wanga anazandidikirira kunyumba. Chifukwa nthawi imeneyo nayo kuti zinthu zamba kuyenda ma social media nalobalalika kuti kuchikuchitika ndi chani. Moti tu mmene jali wa ine sindinagona nali pampando ndimayembeza kuti mwina ndimva china chake. Kufikira ngati mwa usiku mmene ndimamva kuti searching ya imitsidwa
nakhala bodikirira kuti munandibva china chake. Chair Unzonzimvayo. Zikomo kwambiri cheya kuti patsamwa anthu akunche Unzonzimvayo kuti ndiyafunse funso mayi Kanyemba poyamba pepani chifukwa chotaya ukondedwa anu. It's just a supplementary pafunso limene afunsa onabo Mwaza Central kunena kuti foni munakamba kuti idayitana. Mungofuna nzuri munanena kuti sinali smartphone koma inali ka keypad kamose walero like inali foni ya mtundu wanji. Kana ikaitero. Kakang'ono kama ka keypad. Asi. Lilonge Mude, and then Dowa Kasangas. Zikomo kwambiri chair inenso ndikupepeseni mayi Kanyemba kuchokera ku Lilongwe Mude ndi anthu onse ku Lilongwe Mude kuti pepani kwambiri chifukwa cha zovuta zidatichitikira. Ndili mafunso awiri amene akhale ngati ndikungo follow up mu mafunso ena amene afunsidwa kale. Funso loyamba ndila foni imene idayitanayo imene idaonongekayo sindikudziwa ngati foni yo inakalipo panopa ndipo ngati inakalipo panopa mukhoza kutibweretsera ku secretariat kuti mwina tidzayione. Funso loyamba limenelo. Funso lachiwiri ndi nkhani ya autopsy kapena kuti zotsatira za thupi la malemu. Inuyo munakhalako ndi mpata oona report ya autopsy yo. Mwina ndifuseka ye choncho kenako funso linalo litsatira limenelo. Zikomo kwambiri. Kafaniko ndikuti anatenga na mulamu wanga kupita nako ku nyumba kwa malemuko kwa Iseka. Ndese ndilishuwa kuti kodi anakasamala. Kumbali za autopsy sinaoneko chilichonse. Okay, zikomo kwambiri. Ndeuti foni yo panopa sitingathe kuipanga trace kuti ili kuti kwambena mukhoza ukatifufuzira ngati inakalipo mwina zinakakhala bwino tinakayiona foni yo zinakatithandizira kwambiri ngati komiti. Koma nkhani ya autopsy yo mwatilongosolera kuti ndino anesi ndi ogwira ntchito ku chipatala. Mukudziwa china chilichonse ngati report imene idatuluka ndipo amwina ndiyimeka pamene popo mukudziwa china chilichonse kuti report ya autopsy idatuluka ya malemu? Sente kudziwa chilichonse ndingoganiza kuti mwina ankolo awo atha kudziwa fa mwina ma communications ena amalumizana ndi ankolo awo. Chabwino cheya ndiyimirepo mpo pakadali wanu. Zikomo kwambiri. Dowa Kasangas. Zikomo kwambiri chair. Poyamba ndi joina anzanga kupereka chipepeso ku banja lanu mayi Kanyemba chifukwa cha imfa imene inagwa mu nyumba mwanu mu njira ya ngozi. Pepani kwambiri. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba likukhudza benkhani ya foni kuti mmene munayionera inu foni yo maonongekedwe yake. Inali yakuti card sim card ili mkati mo kapena inali yoswekeratu yoti sim card so simadziwa kuti ili pati. Komanso ndimafuna ndidziwe kuti no ndi foni yoti mwina ikanatha kuchajidwa kapena ndi foni yoti sikanatha so kuyikidwa mpachaja pomwe. Zoti ka simu kadi nalimo sindikudziwa. Fa joti foni yo inali yoti yaonongeka kwambiri. Ndiyo yoti solo kuchaja sikanachajika. Funso lachiwiri. Anthu ambiri pa tsiku limene lapa 10 June 2024 amene anadutsa mu Chikangawa amanena kuti kunali chifunga kwambiri mu Chikangawa komanso kunali vula mitambo yochuluka. Ndiye ngozi itachitika kunabwera BFU amene anadzafufuza za ngozi imene ija ndipo amanena kuti ndege mmene anafufuzira iwo akuti inali bwinobwino
koma ngozi ija inachitika chifukwa cha nyengo mmene amafotokozera iwo akuti chimene chinapanga contribute kwambiri ndi nyengo mmene inalili kuchikangawa. Inuyo mutasinkhasinkha za ngozi imene ija, inuyo kaya kubanjako maona kuti ngozi imene ija inachitika chifukwa chani? Ineyo monga ndanena kale kuti anandisiya ku nyumba pa ulendo pawo sindinawuzidwe kuchiti chonse kuti ka weather ili bwanji ka akumana ndi zotani. Nde ripoti imene itanena kuti nyengo sinali bwino, inene chimene ndinakhulupirira fa ulendo wine kunalibeko, nde ndinakhulupirira ndi kuti nyengo sinali bwino. Chair mafunso anga ndi amenewo, zikomo kwambiri. Mulanje North. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndijoine azinzangawa kupereka chipepeso kuchokera ku Mulanje North pakuluza kwa munano mu ngozi imene inachitika ku Chikangawa pepani kwambiri. Ine mafunso anga si ambiri. Yoyamba ndi ya nkhani ya foni. Mwatisimikiza kuti munayimba foni cham'ma 4 siku limene pa 10 ndipo inayitana, koma pamene mazapasidwa foni inalita nyenyeka itaphwanyika. Inu simunali odabwa kuona kuti kodi foni imene imayitana ndi imene akupasirani mafoni ake zikuoneka kuti yaonongeka nthawi imene foni imabweramo? Ndinali wodabwa kuti foni inali mu condition imene fa tsiku limene inayitana, ndekoma poti ndimazilumikiza kuti mwina poti pa ngozi pamachitika zambiri. Nde nalibe ndi mafunso komano nalibe yankho lenileni fa ine pamalopo panalibe sindidziwa kuti chinachitika ndi chani. Atabwera akafukufuku mbuyomu anakuyitanani kuti mukalongosole mbali yanu? Anapita ndankolawo. Ngozi inachitika pa 10 koma mungachisimikizire mnomo kunena kuti kuchokera kusowa kwa ndege mpaka kupezeka kwa ndege mpaka ndithu kuona kuti anthu onse anayimenemo atisiya, inu simunawuzidwe kuchokera ku office? Inu zonsezi mazionera pa social media, mungathe kutisimikizira mnomo kuti panalibe communication iliyonse? Inu zinthu zonsezi zomvesa chisoni chonchi munazisatira pa social media mpaka kumva kuti anthu onse atisiya. Mungatisimikizire kuti ndi mmene zinali choncho? Umbali ya ineyo ndimene zinalili sindikudziwa mwina kufamily ngati mwina amalumikizana ndi munthu wina, koma ngati kwa ine sinawuzidwe china chilichonse kufikira imfa ija itatsimikizikiridwa. Zikomo kwambiri. Zomba Tonda. Zikomo kwambiri Chair. Mndoleso Chair nane ndiyambe ndikupepesa mai Kanyemba komanso banja lonse chifukwa cha imfa imene inatigwerayo. Chair, ndimafuna poyamba ndingo fusapo mwina in general fuso ngati lafusidwa kale kuti mai Kanyemba mmene munaonera fonimu, foni normal imakhala mamosi aja amakhala ndi kabatiri kakakulube. Mungathe kuganiza kuti mina batiri linali loti mwina kapena lasweka ndi mmene imaonekera?
poti nthawi amene foni nkabwera nali kuti ndinobalalike sinakhale nayo chidwi kuti ndisuzumire kuti ikuoneka bwanji anangondionetsa kuti foni ndi yalamu koma kuti ndikhale nayo chidwi kuti ndiyang'ane kuti mkati muli zotani sinakhale nazo chidwi kwambiri zimenezo. Chabwino. Ndimafunanso mungotsimikizira panabwera funso la nkhani ya nyengo kuti munamva kuti aku BFU anapereka ripoti kunena kuti mwinachita kukhala kuti chimodzi chapangitsa ngozi ndi nyengo. Mafuna mungotsimikiza kuti mwanena kuti inuyo simukudziwa chifukwa kuti simunali kumeneko komanso zonse zimene zimachitika simunaone munangotengera ripotiyo koma simungatsindike kunena kuti ndi nyengo imene inapangitsa ngozi. Si choncho? Ndi choncho. Zomwe kwambiri. Mwina chair tithaso kungopempha nawo mwina atatithandizako kuti ankolo amene akutchulidwa aja ndi ndani komanso mwina ngati kungatheke atatigayira mwina through secretariat phone number imene malemuwa amayuza. Kuyambira kuja tinamvanso kuti phone ya malemu imene amayuza nthawi zonse inabedwa masabata awiri ngozi isanachitike. Mwina tithaso kufuna kuchita kafukufuku wina chair ndi mwina ndiyambirepo pempha nawo phone number imene amayuza kuti ndikhulupirira kuti phone number imeneyo ndi imenenso amayuza mu phone inabedwa ayo. Namba lake nali yomwe. Zomwe kwambiri. Mwatsimikizaso kuti simulishuwa ngati kubanja kunali amene anakayikira umboni kuti thupi la malemu ndi lomweli koma kumbali yanu simunamvepo kalikonse kuti anakayimira ni ndani. Munatero? Ndinatero. Chair, I rest my case. Thank you. Doa. Kwambiri chair, supplementary question. Ndimafuna ndimvetsetse bwinobwino kuti ino mukunena kuti foni imene mukutchula apayi ili ndani weni. Mujandanenera kuti amene anapita kukatenga foni anali akubanja kwa malemu mulamu wanga plus ya bombo wa malemu. Ndi foni anangobwera udzandionetsa atachoka ku 30 kuti foni ndi betapezako pakatundu wa malemu tapezako foni and nawo uzosindingakwanitsa kumasunga foni imeneyo and anabwerera nayo ulendo wawo pita pamene amabwerera kwa Chiseka kumene amakhala apongozi anga. Ndese ndikudziwa kuti manja mwa apongozi anga kapena ali manja mwa mulamu wanga kapena anthu omwe anayi kuisungabe kapena sakuisungabe mbali imene fasi nafuse kufa ndipaka nthawi ndithu komano sindikudziwa kuti panopa ili ndi ndani koma ndimene zinakhalira nthawi imene fa ineyo sindikanakwanitsa kumayisunga foniyo ndimene zinthu zinalira. Dzina la mulamu wanu amene akusunga foniyo ndi ndani amene anatenga foni nthawi imeneyo ndi ndani? Anali Hazwelo Kanyemba. Ndiye mukutsimikiza ku komiti ino kuti pamene mabwera simunapange verify kuti foni ilipo kapena ayi? Sindinapange verify. Foni yakutha ngati mmene mukuneneramu kuti inaliyo kuti singathenso kugwiritsidwa ntchito. Mwina popeza mwanena kuti munalobalalika chair ndi imeleka ipo mwe. Zomba City South. Zikomo kwambiri chairperson. Ndi perekeso uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zomba City South constituency kwa inu Mai Kanyemba komanso banja chifukwa chotaya amuna anu pepani kwambiri. Chair, amayi walongosola zonse bwinobwino komabe ndimafuna ndingofunsa funso limodzi. Komiti ino inakhazikitsidwa ndichofuna choti tithe kuyankha mafunso amene amalawi ambiri ali nawo pa
kugwa kwa ndege kumeneko. Ndiye mafunso amenewo ndi amene ena tikumafunsawa inonso mwina zikhoza kutheka kuti pali malo ena ake simumamvesesa bwinobwino kuti chinachitika ndi chani, kuti malo amene akhoza kukhala ati, kuti nafenso tikapitiriza ntchito imeneyi tithenso kuyankhirani mafunso amenewo. Ndengati pali pena pene simumamvesesa bwinobwino timafunsa kuti kodi madera amenewo ndi ati. Ine nde ndisaname kwanga kumangokhala kulira ndikudandaula kuti ndinaluza munthu mwa njira imene ija chifukwa anali munthu wabwino oti anali wamphamvu zake, anachoka pa khomo ali bwinobwino, komanso kuti anandisiyira ana ang'onoang'ono. Ndi chimene chimakhala chikundiwawa, koma kuti ndikakhala ndi funso lina nde ndinama, komano ndimangokhala owawidwa mtima kuona kuti ndinaluza munthu mu njira imene ija anafera ntchito munthu uja. Chimenecho chimene chimakhala chikundipweteka kwambiri, koma mawu ena nde ndilibe. Zikomo kwambiri. Ndingomaliza ndi zimene sonafunsa mwina ndi Aduwa Kasangazi kuti ripoti ndiye sade zakasina ripoti ya Commission of Inquiry yapita ija anafunsa ngati munayiona. Ndimafuna ndingomvesesanso kuti munayiona, munawerenga, ndipo zonse zimene zinali mkati mmene muja inu mumaziona mutani, ngati pena sipanamveke bwinobwino kuti malo amene akhoza kukhala ati. Chairperson ndimire pamenepo. Ndinaliwona ndipo ndinawerenga zimene ndafotokoza kale kuti ine changa kumangokhala kulira fa ndinaluza munthu. Zonse zinali mbeda mmene muzo ndinaziwerenga ndithu, koma fa ndilose yoti palibe kuti ingabwezedwenso mwa njira iliyonse. Chimenecho chimene chimangondipweteka, komano kuti nditokhala ndi funso lina pano pamawu nde ndilibe, ine kwanga ndikulira basi ndithu ndiche. Lilongwe mude. Zikomo kwambiri Chair. Ineyo si funsonso kwa amayiwa koma ndi pempho limene ndili nalo pa nkhani ya foniyo. Ndikukhulupirira kuti Chair mwina akamadzabwera apolisi amene anasunga mafoniyo, ndikukhulupirira kuti mwina anasunga zithunzi za zonse asadapereke kwa olira. Ndeno tidzapempha mwapaderadera apolisi akamadzabwera adzatibweretsere zithunzi zonse za mafonizi kuti tidzazione. Nde mwina I think chimenecho chimene ndimafuna kuti ndichinene, ngati ahazwelo Kanyemba anakusungabe foniyo, tipemphanso kudzera kwa inu Chair kuti mwina atibweretsere foniyo tiione. Kunali pempho chabe. Zikomo kwambiri Chair. Nathokoza kwambiri. Mangofuna ndidziwe kuti malemu amene anali amunana amayenda nthawi zonse ndi a former vice president pa maulendo onse. Ayi pati muyawoyo pamediwe timu anayepo anthu folo ndoti imakhala lost amapanga loteti wina ngati wayenda ndoti next ujeni amakhala ulendo winawo amakhala kuti wina akupita, ndimene ndimadziwira. Nde ulendo ngati umene amapita iwo anaenda nda vice president iwo aleti, koma nzawo wina anapita pa advance anakwera galimoto. Ena ligulu limene mayina likala ndile akafika kunzuzu. Chimene ndikudziwa kuti chimene Kusonyeza kuti simunali wodaba kuti sanapite nawo ku North Korea, ku South Korea. Sindinali wodabwa fani madziwo zoti amapangana loteti. Koma pa ulendo opita ku Nkhatabe anapita okonzeka ngati dokutala kuti zipangizo zonse za dokutala ananyamula ndikumapita kuti akagwira ntchito ya kuchipatala. Anakonzeka motelo. Ananyamula chani? Sindikudziwa ananyamula chani chifukwa choti katundu yesa makatenga komweko akafika mu ambulance yawo imene amakhala kuti ayendapo, ndimene makhala katundu yese wa ngati za first aid kit zawo amakatenga akafika kumene kuja ku 12 kweli ya 12
koma no sindili sure tipo enda apa ananyamula chani ndi chani. chabwino no ndamvetsetsa mbali imeneyo ndikhulupirira ma members iso mafunso ena ndi ena mwawayankha. Mwina kapena muli ndi mawu omaliza oti mutha kulankhula nafe kapena kutifunsa kapena kuyira mundemanga. Mwina kuli ma issues a welfare sitikudziwa kuti ngati zonse zinayenda mwadongosolo zakasamalidwe mukhoza kutifotokozera kaya ma pension kapena chiyembekezo chanu. Pension inatuluka chaka chino February, koma kuti ife pati yatuluka ndakuti pana inavuta kwambiri famati funding kulibe kuboma nde kudzera mwa madamu ya Chilima amayi Mary Chilima anatithandizira kufikira kuti pension inatuluka ngakhale kuti ndalama ina inatsalira konko ati funding kukanalibe ya miyezi 6 komanso nzoti malemu anali pa contributor le pension sinalandire graduate senzoti nalandira pension yokha. Kumbali ya welfare ngati boma ndikuti mwamboso amaliro uja anayendesa ndi aboma. Kumbali ya Chiliza aboma so anapereka ndalama koma nkhani ya nthawi ya Chilizayo inesi na imbiridwe kufoni kamene contact ya ku office zonse amalumizana ndi malemu ndi ankolawa malemu ndimangomvetsedwa kuti boma linatulutsa ndalama ya Chiliza moti ineyo ngati munthu mene ndimakapanga Chiliza cha munanga ndinachita kukongola ndalama kuti ndipange participate pa Chiliza pacha koma no zonse ankolonda amene akudziwa kuti maprogramu anayendetsa motani. Koma chachikulu pa zonsezi ine ndikwanga ndikulira kuti ndimalira kuti ndinaluza munthu amene anali breadwinner ingakhale ku family kwafa amunanga anali oyamba and makolo awo ndoti ali kumudzi palibepo chilichonse amene boma linachitapo kuti mwina anthu aja welfare yawo izipitirira. Inenso ngati munthu amene nasiyidwa ndi ana boma lapita lija linayamba kuyankhula zina linayamba kupereka hope kuti mwina madera ina atha kutithandizira koma kufikira panopa palibe kufikira amene anatuluchoka ulamuliro unasintha oloso iwo aja alipo palibe chilichonse chinachitika. Ndimangodandaula ife ana anga ndang'ono panopa ma first bonds ndi ma twins panopa ali 10 years kenako ndikantsikana kati 4 years. Kumbali ya fees ma SKC Foundation ndimene ikundipanga ku support koma muzambiri bendi kuvutika fa munthu uja ana zaka za ntchito zinazochepa anali wachichepere senza kuti be moyo wathu naloti ndikuyenda abe sitina fikire mene moyo maina kukhalira and office kwa VP agwira ko 3 years fa iwo janali kwambiri ku paka mu Central Hospital ndi ndimakhala olira kuona kuti tsogolola ine ndi ana ninaduka. Ndikhulupirira mwina palibenso mawu ena. Mawu anga ndi omwewo. Pepani kwambiri chifukwa cha zovuta ndi nyengo imene mukudusa. Amene angathe kutonthozani ndi Mulungu basa. Ndikudziwa muli ndi mafunso ambiri koma nkhawa yanu ili pakuti munataya mwamuna wanu amene amayimirira kubanja kwanu amachita zinthu zambiri nde imakhala nyengo yovuta. Ife tikukumvesesani komiti yonse tikukumvesesani tiyesesa mbali yathu kuti timalize ntchito yakafukufuku koma kukumana kwanu ndife ndi chinthu cha mtengo wapatali mwazilimbisa kubwera kuzakumana nafe mene mmabwera mmadziwa kuti ikhala nyengo yowawa kuti tikukumbusana za mbuyo ndi munalimba mtima tikuthokozeni munalimba mtima fuka information imene mwatipasa ndiyofunikira.
Ambuye akhale nanu akutsogolereni mu zonse. Ife tichita ntchito yathu kuli ma recommendation amene tichite ena ndi ena tiliuza boma mbali ina imene ingathe kuchita. Tikufunani zabwino zonse. Mutha kumasuka ndikubwerera kumodzi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Omo ndimo mmene amalizira programu iyi. Maganizo anu mukuganiza motani? Kodi akubanja la kwa mamuna anachita bwino pomapanga zinthu zina mosamuza mulamu wawo amene anali mkazi wa malemu amenenso ndi amene akusunga ana a malemu? Kodi izi zikuonesa motani khalidwe loyipa limene lidakalipo Malawi? Dzina langa ndi Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi. Bye.